Bia kɛ mal, ɛ nɛr malä kɛ nhiam wi̱i̱ kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyak. Mɛ la nuŋ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 22 kä pay 2, ruɔ̱n 2026. Banɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ liŋ. Tëëkɛ report mi dɔ̱ŋ ka̱n nyuakä yɛ kɛɛl, kä report ɛn pay wee mi ci lär ɛn ci wee mi ci liŋ. Kɛ nhiam a ruacɛ kɛ report dan tuɔɔk ɛ Gambɛla banɛ kulɛ wee kä tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kä South Sudan. Gua̱a̱th mɛ mi ji̱n, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ ɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɛ bi ben kä Nuer Online TV channel ɛn ber kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th mi la ruac tin kɔn tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn Nuer la ka lat kɛ thi̱n. Der ca ruac thop piny gua̱a̱th ɛmɔ, der comment kiɛ der jɛ nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn kɛ der subscribe. Der notification bell der tuany. Kɔ mi cɛ tekɛ report mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kɛ ji̱ kä channel mi dan ti thi̱n. Kä jɛ report ɛmɛ mi bi kɔn liŋ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö dhɔran kä Gambɛlɛ, nɛmɛ jɛ report ɛ nhiam. Gambɛlɛ cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n kɛ jɛn cäŋ 21 kä pay 2, ruɔ̱n 2022. Report ɛmɔ, report kä ɣöö ci bär ci kɛn Nuääri, ci kɛn kɛ mak. Kɛ report ni da̱ŋ rɛw guäth in kɔn tin ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Cip kɔn bi cɔl ɛn ɣöö ko̱r duundɛ ɣöö ca nɛy kɔn ca kɛ näk kiɛ ca kɛ mak. Mɛ nhiam report ɛ ca lat pan kɛ cäŋ däär, nɔmɔ tuɔɔkä Pul Dɛɛŋ. Pul Dɛɛŋ te ni Nuäär thi̱n. Te piny Nuäär zone. Ɛn Pul Dɛɛŋ. Nuäär zone kä Gambɛla. Riɛk ɛ ci tuɔɔk jɛnɛ, ci bär cikɛ jiɛn, ci kɛn Nuääri kɛn kɛ go̱r guäth kɔn ti kɛ thi̱n. Bär tin kɔn ci jiɛn wa cikɛ Nuääri kɛn kɛ jek mɛy na kɛ rɛc. Nɔnɔ kiɛ dem na kɛ rɛc. Gua̱th ti na mɛy kɛ rɛc wa cikɛ na bin päri kɛ duec kɛ na mac. And then from there, ci kɛn pa̱nykiɛn, ci kɛn Nuääri, ci kɛn kɛ moc ɛnɔ kɛ buɔt. Ca buɔt, ca la do̱r dɔ̱ŋ dee ka buɔt rɛw, thilɛ lia̱a̱ mi cä liŋ mi ca report, duundɛ ɣöö mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɛn ɣöö ca Nuääri, ca kɛ moc ɛnɔ kɛ buɔt kiɛ ca kɛ par nɛy rɛw. Nɔmɔ kɛl, ban kulɛ wee kä mɛn dɔ̱diɛn, kiɛ bɔn kulɛ wee kä wul jɛ, wee dan ban mɛn bä la̱r yɛ kɛ jɛn kui̱ bärɛ mɔ. Rɛwdɛ, kɛ thok thiaŋ ca Nuääri a nyɔk mi mak kɛ kɛ. Gua̱th ɛ mak kɛ naath thi̱n ɛ Makɔt. Makɔt tëë piny Itaŋ. Itaŋ cualɛ Itaŋ special wereda. Itaŋ ɛ Maduri, ti Nuääri thi̱n, ti bär thi̱n, ti buny thi̱n, ti cay ni ti kɛ thi̱n. Itaŋ special wereda, ti Makɔt tëë pinydɛ. Makɔt ca jɛ mak ɛ bär kɛ thok thiaŋ. Wa cikɛ na moc kɛ buɔt bäni. Wekɛ na mak ni wi̱c, a cɛ mi ŋäc kɔnɛ, ti Nuer village tëë thi̱n. Report danɛ ca nɔŋ. Wa ca na moc buɔt, ba thilɛ lia̱a̱ mi cä liŋ mi ca report, unless mi dɔ̱ŋ tëë mi ci ben ɛlɛ, bä jɛ nyuak bä kɛ yɛ kɛɛl yɔ. Nɔmɔ, jɛn danɛ ci tuɔɔk. Bär right now kä Gambɛla ci kɔn ɛ ŋa̱c mëë dan cikɛ nɛ kɔn näk. Mëë nɛ kɔn wä na ko̱r. Ɛnɔ, ca na jiök ɛn ɣöö cua wee ci Nuäär rɔ̱diɛn luäk kä rɔ̱diɛn. Then ca ko̱r ca jɛ päl. Kä cikɛ nɛ kɔn ŋuan ci kɛn kɛ näk ci kɔn, ta̱yɛ ci kɔn nak piny kɛ jɛ thar pa̱a̱m ci kɔn ɛ nɛn. Mëë mɛ kɛn na ti na ni̱n kɛ run waŋ ɛnɔ cukɛ na näk. Gua̱a̱th ɛmɔni mëë cikɛ na näk kä thilɛ na mɛc kɔŋ i̱ kɔn Nuääri thilɛ kɔn mɛc, nɛy kɔn ti rɛɛk kɛ ɣöö ti diaal tekɛ under kumɛ federal, la federal government kɛn i̱ kɔn tin gaŋ kɛ na. Kɛ yɛn mi ti yɛ rɛɛkä la jɔɔc ɛn ɣöö cia bi lät kɛ la̱tdun ala yɛn bia lät kɛ wi̱c kumɛ. A jɛn kuayɛ lɛ cɔl rɛɛk kɛ jɛ mɔ ciɛ ta̱a̱ dee wecɛ daan dɔ̱ŋ dee tekɛ macdu kiɛ dee tekɛ mi muɔth muɔthdu. Mi ti na mi ti kɛn dee ti kɛ rɛɛk la yɛn ɛ ti piny ŋa, piny kumɛ kä mɛ daan ruacɛ. So Nuääri luth kɛn kumɛ mɛ la kumɛ Ethiopia kiɛ federal government kiɛ ni kumɛ la Nuääri ja luth. So nɛ mɔ mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci dee na nyiŋ kɛ jɛ kɛ, but ci na rɔ luäŋ, you know, kɛ ɣöö pek ɛ dan ɛ ci wee bä kɛ bä ɛ pek. So min tuɔɔk gɛnɛ ni, min kulɛ la report ku kɔn liŋ. Bär ca kɛ pal ɣöö lät kɛn ti lät kɛn kɛ. Kɛ ɣöö la wee kɛ rɛy Gambɛl kɛ mec, ɛnɔ, cakɛ bi kɛɛp. Kɛ ɣöö kɛn liŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn la kua̱r Bär. Kua̱r Bär liŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ Bärkiɛn kɔn ɛ na̱k kɛ Nuäärɛ. Kɛn dho̱rkiɛn diaal kɛn Bär tekɛ thi̱n, especially wi̱i̱ Kiɛɛr kä Itaŋ, mi ji̱n gat Itaŋ ce̱tkɛ. Kɛ ŋäc ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kɛn Bär tekɛn kɛ base ni ti ŋuan ti ci kɛn kɛ rialikä lo̱ kukɛ train rɔ̱diɛn ala kɛn lo̱ la̱tdiɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. La kɛ rɔ̱diɛn ɛ kuany nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan nɛ dhiec bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ wä näk bikɛ loc gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n. Kɛn wi̱i̱kiɛn kɔn tekɛ thi̱n ɛ dec kɛɛliw kä kɛ. Kɛ kɛ cɔl kɛn ɛ i̱ front line. Kamdiɛn kɛ Nuäärɛ. Ko̱r ɛmɔ jaathin. Duundɛ ci Nuäärɛ jɛ ŋäc kɔn Nuäärɛ they do not care. Mi kɛn kɔn ben a riɛk mi di̱i̱t ci kɔn a ŋäc inɔ nɔmɔ riɛk. Ni nakä yɛ kɛ decades, more than decades. Dɔ̱ŋ dee kɛ la run 10, run 20, run 35. So di diaal a tɔ̱ latkɛ kɛ ɛ nɛy ti kɔn ti cual kɛ Bär nɛ kɛn kɔn, but ci Nuääri kɛ ruac thi̱n. Nakä na duel gɔ̱r kɛ thil mi kɛn ɛ ca na näk kɛ jɛ. Ɛn yet ci Nuääri kɛn a car ni ɣöö ɛŋu mi dee kɛn a la̱t kɛ kui̱dɛ. Cäŋ di yɛn under kumɛ dädiɛn la tin kɛ mat. Ɛ kɔn man Nuääri, jɛn dee na, jɛn kun na, jɛn dee na kulɛ naŋ nhiam mɔnɛ. Cɔl kɛn kɔn ɛ kɛ kɔn refugees kɔn it kɔn ɛ ti kä Gambɛlɛ. Thil kueth mi kɛn ci kɛn kɔn kueth kɛ jɛ. But Nuääri tɛr, tekɛ ti tet kamnikiɛn lo̱ kɛn ɛ kɛ lɛ ji̱ tɛ̈r kärɔ. Ku gua̱n tɛ̈r ku lɛ thrive. Gua̱n mi mɔ cäŋ ji̱n wi̱i̱ dhɔr Nuääri kä Gambɛlɛ thilɛ development mi a thi̱n. And people are trying, but riɛk ɛ ɣöö di mi thil yɛ unity ci development cɛ dee ben kɛ area dun mi yɛn wen kɛ area ni Bär diɛn ɛ jek cɛ developed. Kɛ ɣöö kɛn tɛr lät kɛn ɛ ɣöö Nuäär thilɛ mi gɔaa mi kɛn ɛ nɛn kɛ area ni Nuäär diaal thilɛ mi di thi̱n. So nɛmɛ mi cɔɔdɛ la̱t. Bɛr jɛn da̱a̱m mi jɛ da̱a̱n lät kɛn ɛ. Mi kɔn ŋä mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ mëë da̱a̱n ca dec mi di̱i̱t ca naŋ kä Gambɛlɛ. Ɛ report mëë ca la̱t ca federal government cikɛ nɛy ti kɔn tin la decni. Kumɛ cakɛ naŋ kä Gambɛl kɛ ɣöö ba ko̱r ba jɔk kap cuɔ̱ŋ. Diɛ jɛ ci ɛn diaal liŋɛ ni ci Bär ikɛn ɣɔn ni ɣöö dee kɛn kuäär decni puɔ̱nyɛ dee kɛn ɛ näk. Ci kɛn ɛ yua̱n ni RPG kä hotel ɛ cuali i̱ Thilik Thɔɔk kiɛ Green Hotel. Rɛy wi̱c kɛ Gambɛla mi ci Bär lat ɛn ɛmɔ. Ɛ mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ ca jɛ handle ɛ kɛn ɛ kumɛ ci kumɛ nyiny kɛ kɛ. Jiɛn ɛ kukɛ lɛ biɛt kɛ jɛ. Cakɛ näk ɛmɛn kua̱rkiɛn ti di̱t ti ben ni kä ti la decni bä ni rɛy dec kä mi di̱i̱t. Duundɛ cikɛ ben ni cikɛ ben kä Gambɛlɛ. Ɛ kɛn bikɛ bi nyieny kɛ ŋa̱a̱ni, bikɛ bi nyieny kɛ Nuääri. Ɛ mi lät kɛn ɛ jɛn ɛ lo̱ŋ kɛn Bär. Mission diɛn ɛ kɛn to New Land tin wär thi̱n a kua däk, a kua jɛ destroy, ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ go̱r kɛn thil diɛn mi go̱r kɛn. Ɛ kɛn New Land a kua destroy. New Land a däk kɛ jɛ. Duundɛ kɔn ti kä New Land kɛn ti mɔ ti humble people, thil mi lät kɛn ɛ. Tin na nyuurkä lɛni na thil kɔ̱kiɛn lat kɛ cäŋ cik ca Nuääri a kɛ guany ni ɣöö tëëkɛ New Land mi tekɛ mec. Thilɛ mac i̱ tekɛ New Land ko̱o̱t ɛn ji̱ New Land ikɔ la Nuääri luth kɛn kumɛ. Thilɛ dee mac dee ri kul nöŋ kɛ gua̱a̱thdiɛn mɛn nhiam mɛn bia ŋa̱c Nuääri la lom kɛ ro̱diɛn. Cäŋ ti kɛ dun mi muɔth muɔth mi tekɛ ji̱ la ja̱ lom kɔ dun ba jɛ kɛm mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r dee na kulɛ te mac mi ji̱ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Thilɛ mac. So kɛn bikɛ New Land bi kɛn a däk. Ɛn ɣöö jäl kɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ mec jäl kɛn, but ci kumɛ mëë ci ben kɛn i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö mi la̱t kɛ Bär mi jiäk. So cikɛ nyieny kɛ kɛ mëë kɛn ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛn kuäär di̱ny dee kɛn näk, and then cua kua̱rkiɛn kɔ̱kiɛn cua kɔn näk. Jɛn bit kɛ kɛn tɛm ruac kɔn ɛn. Mɛn ku duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛnɛ mɛn bia kulɛ realize ɛn ɣöö there is ko̱r mi bi ben kä Gambɛlɛ. Mɛ nhiam la decni tëë kɔn dee ca nööŋ tëë gaŋ kɛ na kä Gambɛlɛ. Cikɛ jiɛɛn gua̱thnikiɛn diaal ca kɛ luɔc jɔk. Ɛ tëë mi lɛ rɔɔdɛ kam Ethiopia kɛnɛ ji̱ kɛnɛ Eritrea right now. Nɛmɔ mi di thi̱n cäŋ ni mɛn kɛn ni rom ko̱r ɛmɔ ko̱r jaathin. Kuanɛ pɛl ɣöö Ethiopia ni wän tëëkɛ rual ɛnɔ kɛ rɛydɛ kä ruaadɛ ce̱tkɛ ji̱ Amara ce̱tkɛ tin cɔal kɛ Oromo Liberation Movement ti kɔn ti tuɔp tuɔp tɔ̱ tekɛ thi̱n ti ko̱r ti thi̱n kɛ ji̱ Tigray kɛɛl a ko̱rdan tuɔɔk. Ti ko̱r tekɛ thi̱n but cikɛ ko̱r major ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r major ɛ jɛn ko̱r mɔ mi tuɔɔk ni kam ji̱ Ethiopia kɛ Eritrea. Ko̱r ti ko̱r te thi̱n wi̱nɛ mi ca dec ni̱n kɔn te Gambɛlɛ ca kɛ naŋ kɛn diaal. Ca kɛ deth kɛ thɔr biël di̱t kɛ report dan ca nöŋ ca kɛ naŋ gua̱a̱th mi kɔ bi kɛn mal bi kɛn nöŋ thɔŋ. Kɛ kuäärɛ ca nöŋ kɛ Gambɛlɛ mɛ la kuäär di̱i̱ni kuäär ya dik mɔ. Ɛ kuäär mi bumbum la order la ja̱ thopɛ ŋäcɛ mɛn da̱a̱n ɛn gua̱a̱. Ca guic ɛn ɣöö jɛn kɛn nɛɛkɛ ca naŋ kɛ ɣöö ca lat ɣöö cikɛ mal kɛ nööŋ Gambɛl ca yu naŋ. So right now mi cikɛ jiɛɛn ci bɛ rɔ̱diɛn nyɔk mi yuth kä rɔ̱diɛn kä bikɛ Nuäär bikɛn kɛ ma guäthnikiɛn jɛn mi kukɛ lɛ ti tuɔɔk tin tämɛ. So it mean that ŋäc kɔn diaalɛ kä Gambɛl mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn la rɔ bi na dalɛ ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛl la thilɛ mal mi dee thi̱n la ko̱r kɛn tuɔɔk. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuan a target rɛy rɛ̈ɛ̈k kä town kuan Nuäär kuak a target. So nɛ mɔ mi dee thi̱n mi jak kɔn ko̱o̱di go̱o̱ri jɛn ɣöö wi̱dan bɛ ti cuŋ kä in case ɛ te mi ci happen wa prevention lɛnyɛ ni cure, by the way. Ɛn ɣöö gaŋ ro̱o̱du kɛ riɛk mi dee tuɔɔk wa lɛnyɛ ni mi daanɛ ɣöö bi kulɛ ɣöö rial i̱ buɔ̱t ikä mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ wa lɛnyɛ ɣöö ci rɔɔdu gaŋ kɛ nhiam. So go̱o̱ri jɛn bar ran gaŋ. So message dɛr wee kä nɛ kɔn diaal kɔn ti kä Gambɛlɛ. A wun ɛ kä nɛ ti kɔn tin te kä refugee camp kɛ refugee ɛ kä nɛ ti kɔn ti la vulnerable. South Sudanese refugees tin kɔn la Nuääri tin te kä camp ni ti go̱o̱l. Ce̱tkɛ Pinyudu, ce̱tkɛ Jewɛ, ce̱tkɛ jɛn Tharpam. Kɛn guäth ti kɛn guäth kɔn cu nyath thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Tin na̱k kɛ Nuäär thi̱n all the time ɛn i̱ ti cual kɛ ti bär. Mi cɛ kɛ dee guäth kɔ̱kiɛn la wëë kɛ bikɛ na bi kɛn kɔn näk. Thil ram päl kɛn näk kɛn gaat näk kɛn i̱ ti di̱t. Thil ram päl kɛn ɛ kɛn. So duɔ̱ɔ̱pädiɛn ɛnɔ dee raan kul gaŋ ɛ jɛ. So mɛn bia ŋa̱c jɛ nɛ mi ca kɔn jiök ɣän nɛmɛ riɛk ŋa̱th jɛ nɔ riɛk. So Gambɛla tëëkɛ riɛk right now. So nɛmɛ dɛr wëë kä yɛ ko̱di yɛn a ŋa̱c. Ana gaŋ ro̱diɛn ɛn gua̱a̱th yɛn thi̱nɛ. Okay. Mi cia liŋ ɣän ɣöö cɛ tuɔɔk guänh kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Pul Dɛŋ mɛ kɛn Pul Dɛŋ, Pul Dɛŋ ci na ku diɛɛr kɛ jɛ ko̱th ŋäc kɛn ɣän nɔ ko̱r. Anytime dee kɛ ma̱k. Gaŋ kɛ ro̱diɛn thilɛ kɛ riɛk ji̱ Puɔl Dɛŋ. Kɛ Nuäär buɔ̱m buɔ̱m ti lua̱ŋ ko̱r thilɛ kɛ riɛk. Ni bɛr pa̱nykiɛn la dual kɛn ko̱r dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ ma̱k Pul Dɛŋ. Mɛrdiɛn kɛ dee kɔn tekɛ Makɔt. Ji̱ Makɔt thilɛ kɛ riɛk tekɛ rɛy ko̱r kɛ run diaal. Run 3, run 4, run 15 kɛ bɛr all the time. Mi ci kɔn tekɛ yi̱ ta̱ŋ dee riɛk ŋa̱c. Ji̱ ŋɔt ɛnɔ bä, ji̱ thɔɔk kuat ɛnɔ. Ɛ jɛn ko̱r all the time. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Makɔt bä bi jek. Tëë thi̱n. Ni pa̱nykiɛn la lo̱k kɛn jɛn ɣöö dee kɛn bɛr dee kɛn a thuk. Lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ bɛr dee kɛn kɛ thuk kɛ ɣöö bɛr ci na kuɛn kɛ kɛ. But ti kɛn kɛ ni ti jiäk rɛydiɛn. Ti lat ɣöö yɛn Nuääri cia munda i̱ cia jɛ ka̱n mundiɛn ca ka̱n thilɛ Nuääri mi ci mun ran ci ɣöö kɛn mi ji̱n guic ɛ ni rɛy wecdan kä Gambɛla. Ala area ni diaal ci kɛn kɛ kök buny ci kɛn kɛ kuak. Thil mi gɔaa mi te thi̱n. Ɛ nyɔk thilɛ development mi tekɛ kɛ mi wä na kä resources. Nuääri kɛn tekɛ resource ni mɔn ti kɔn kɛ ɣɔ̱k ti kɔn kɛ lot of thing. Ba riɛkdan agriculture. Kɛ ɣöö kɔn agriculture ran ci kɔn a wiaa ci thil kɔn agriculture. So ɛ nyɔk kɛn investor kɔn dee kɔn ilɛ dhɔran kä Gambɛlɛ. Mun Nuäär mi naan te wɛn mɔ ca kä naŋ kɛn diaal ɛ bɛr ya naŋ kui̱ bär kɛn la investor kui̱ bär, kui̱ bär ɔnɔ. Ɛ kɛn ku tomatoes ni ku kɛn kɛ ɛ kɔn a cɔl tomato. Ɛ kɛn ku kɛ pi̱i̱th ɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn ku ma̱a̱r ni diaal kɔn kualɛ cam tin kɔakɛ ɛ kɛn lät kä mɔnɛ. Ɛn investor diaal cikɛ jiɛɛn dhɔr Nuäär yɛ wee kui̱c mi. In fact kɛn mi tuɔɔk bä Nuäär dɔ̱ŋ tëëk investor mi ti kui̱dan dɔ̱ŋ ɛ kɛɛr ɛ diɔ̱k. The rest of them wɛn diaal cakɛ influence ɛ bär kɛ ɣöö bɛr ikɛn ca go̱rɛ ni ɣöö tëë mi gɔaa mi dee tuɔɔk rɛy dhuaar Nuääri. Ca investor diaal ca kä woc. Kä wi̱c mi go̱o̱rä bɛ ben ti kɔn kɛ mun mi di̱i̱t rɛy ruɔ̱pdan dan kɛɛliw. Ɛ tuukɛ kɛ i̱ taŋ. Ɛ wëëni kä Larɛ la Kuer Gäŋ. Ɛ wëëni kä Ji̱kɔw, from Ji̱kɔw. Ɛ wëëni kä Nyinɛnyaŋ. Ɛ la Nuer zone from Nyinɛnyaŋ. Ɛ wëëni kä Wanthua. From Wanthua ɛ wëëni kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Ɛ mun mi di̱i̱t ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Ɛŋu mi dee investor dee pakä jɛn ɣöö ci kɛn lät kɛ jɛ dee kɛ lät. But there's something there. Nɛ tin kɔn ti la jek ni ti kɔn la investor i̱ la kɛn i̱ ti la kɛn kɛ wiaa intimidate kɛ ɣöö ci kɛn bi lät dhɔr gua̱a̱rdan ti Nuäär ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɔn Nuäär cual kɔn ɣöö kɛ kɔn i̱ ti jiäk. Wa thilɛ kɔn unity first of all, wala kɔn a näk. Cäŋ ci kɔn ran ci kɔn dee moc kɛ riɛk bänä. So ɛ jɛn level dan ɛ ca kɔn la thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ nyɔk bia ŋa̱c ɛn ɣöö juɔ̱ɔ̱r la dual kɛn kɛ ram mi mɔ mi kukɛ threat. Ɛ la ber la kɛn, la kɛn buny la kɛn ka threat. Mi wi̱i̱ te ɛn ɛ bi nɛy näk kɔn gui̱i̱n ɛ ram mi mɔ ci dual kɛ ɣöö näk ran, by the way. Ɛn mi jiääk ɛ dee la dee lät ki ji̱ mi ci ruac dee ci lo̱k, so ci ber ikɛ dual. Jɛn nɛn yɛn ɛ ci buny cikɛ dual. So jɛn nɛn yɛ buny diaal Highlander lɛt kɛn kɛɛl kɛ ŋa, lɛt kɛn kɛɛl kɛ ber. Kä cikɛ buɔ̱m diɛn ŋa̱c buɔ̱m tämɛ. Muk ta̱a̱p diaal tekɛ ni tekɛ kui̱ bär. Organization diaal tekɛ ni tekɛ kui̱ bär. Thilɛ mi ti kui̱ Nuääri. So mi ji̱n gui̱c Nuääri yɔ dɔ̱ŋ cia dee ruac a bik jɔɔ ŋu la̱t kɛn mɔcɛ koc la ni nɔ ci ɛn. Of course, all the big position, all the big office tin di̱t tin kua wi̱c la yiɛn kɛ kɛ kɛp kɛ bär. Puɔ̱ny bär pa̱nykiɛn kɛn ti kɔn tin ci wec kɛɛliw ci kɛn ɛ gɛr, ci kɛn ciöötkɛ diaal ci kɛn la̱th kä bär. Mi ji̱n wi̱i̱ kä telecommunication bi jek cualɛ Anyuak zone ɛn Gambela. Mi ji̱n wi̱i̱ ɛn wɛɛr ci kɛn kɛ lɛl kɛ ciöötkiɛn kɛn diaal. I remember tëë ram mi mɔ ci post ci la̱t, ëë da̱a̱ min da̱a̱ kɛ gua̱a̱th ëë da̱a̱n la kuäär Uganda mëë da̱a̱n ëë ci naan näk kä Uganda kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Jɛn tëë mi cɛ kɔn ɔn ɛ jɛn derɛ Uganda derɛ jɛ cɔli adi kiɛ idi. You know. So ko go̱rɛ dee cɔl kɛ ciötdɛ. Ɛ jɛn la la̱t kɛ ram mi dictator. Bär kɛ dictator. Bär kɛ nɛy ti la go̱rɛ bi jɔɔny kɛn in everything. Cikɛ history Gambɛl kɛn ɛ yär. La la̱t kɛn history mi cɔɔdɛ lot. But bi Nuɛr wut yɛn ɛ biɛt. Kɔn Nuɛr, they don't keep record. Thil kɔn history. Dɔ̱ŋ dee la buɔ̱ŋ di kɛl kɛl ca gua̱r nɛy tin kɔn bum, but mi wä kɔn ki history kɛɛliw kɛn nɛy diaal ëë kɔn ci gua̱a̱r tin te PhD ni professor kä kɔn thilɛ mi ci kɛn ɛ gɔ̱r mi dee nɛn nɔ nɛy ti tëëkɛ ri kɔn mi ci kɛn ɛ kip kɛ kui̱ Gambɛl. Nɛy kɔn la duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a lɛt ɛ mɛth kɛ ji̱ kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ UN. Kä mi ci kɛn kuɛn duɔ̱ɔ̱r kɔn la wä kɛn wi̱i̱ a ri kɔn nyiŋ bär. Kɔn Nuɛri nyier kɛ kɔn Nuɛri tëë mi lo̱o̱k kä kɔn. Tëë mi bia ŋa̱c. Luaak Kuɔth ɛn cuali Catholic cɛ te rɛy dhuaaran pay bin lo̱k kɔn. Kɛ these are the people kɔn la ŋuan kɛn gat record. So kɛn missionary kɔn la bi kukɛ focus ɛlɔ̱ŋ kä bɛr. Kɛ bɛr ɛn gua̱th mi tekɛ kuän thi̱n bikɛ dhil nɛn thi̱n. Jɛn kulɛ tek min cuali Don Bosco. Kɛ ci Nuɛri kɛn go̱r ɣöö ba kɛ lɛl kɛ la̱tdädiɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti cual kɛ ti ji̱ nɛy ti kɔn tin ti tekɛ Catholic kiɛ missionary nyiŋ kawai tin bee. Tha̱a̱ŋdiɛn tɔ̱ɔ̱c kɛn wuni ci Nuɛri kɛn ɛ nhɔk ɛn ɛmɔ. So dee Nuɛri kɛ nhɔk di ci Nuɛri ɛ nhɔk. Nuɛri nhɔk kɛn ram mi normal, ram mi gɔaa. Banɛ bi kɛ mi jiääk ɛ duŋ mi ci nööŋ ɔ. Thia̱ŋ ɛ ca jɛ discover ɛ Nuɛr ci ɛn ɛ gɔw yɛn jɛ. La ji̱ a lo̱k ɛ puc mɛn nyin ku diaal. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca kɔn nhɔk ɛ jɛ ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci kɔn mi jiääk ci kɔn a nhɔk ɛn ɔ, we do not tolerate nonsense, canɛ lar ɛn ɔ. Ci Nuɛri ci kɛn mi jiääk ci kɛn ɛ go̱r. So nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n. Ɛ mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n walɛ ni ɣöö ca history ni kɔn ca kä gɛr. Ɛ ɣöö di kɔn lo̱k kɔn mi jiääk. Okay, mi ci kɔn kua̱r nɛy ti dɔ̱ŋ ci ku ker ɛn tämɛ ku kɔɔrudan jiɛc mɛ cäŋ mi thilɛ development rɛy dhuaaran kä Gambɛl dhɔran in Nuɛri thi̱n ko development is still ŋot ɛlɔ̱ŋ dakä. Ni kä ca̱rä wek kä duel ɛnɔnɔ thilɛ kɔn ti ŋuan ca lat kä ti diaal lakä lat kɛ missionary in kul unite. Ram kɛl Gambɛl puɔ̱nydɛ ni yor kɔn ka̱p kɛ rɛy kumɛ kä cikɛ ro̱ŋ. Nɛy ti luakä nakä nɛy ti kɔn tek Western world. And thank you nɛy ti kɔn tek Western world kɛ mi gɔaa lät yɛn kä nɛy. Kɛ ɣöö thilɛ mi luäk na ro̱diɛn. Mi kɛn kɔn ka̱p kɛ rɛy kumɛ kä. Cäŋ a kuän kiɛ cual ci kɛn luäŋ kua kuan a päli mi la̱a̱k. Min da̱a̱n dee li cam te can a päli duel wal can a päli bieyni kɔn a dee la̱t. Just ku survive ni na ko̱mi kɛn cäŋ lieth kɛn ben. Gɔ̱r na ba thilɛ duɔ̱ɔ̱r tam la lat kɛ ji̱n ɔ mi ci gɔaa la tik la ya gɛɛr bi tekɛ duel mi gɔaa bi te mi gɔaa bi lat, but here nothing. Ɛn mi ca yio̱w ca kä rep dhin ba ti diaal ba kä rep nhial. Thil mi gɛɛr rɔɔdɛ. Kɛ wa na lɛt kɛ business ni gua̱a̱th mi mɔ bä cɛ Nuɛr bä cɛ rɔɔdɛ support Nuɛr lɛ wɛ nhɔk ni jɔr rɔ̱diɛn. Dee ɣɔn ɛ wä dee nɔm dee lɛ but ba ji̱ pal pɛn ɛn ɛ nɛɛku. So ɛn disease ɛmɛ mi tuɔɔk ɛn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn bä ti kɔn kɛ problem kɛ ɣöö ci kɔn go̱r ɣöö dee kɔn raan luäŋ dee kɔn lɛt. Ci kɔn go̱r ɣöö dee kɔn gua̱n tiaar ɛmɔ dee kɔn ɛ joc kɛ ta̱a̱dan näk kɔn kɛ jɛ. Ɛn ɛ gaat tiɛn ci ker ɛn ɣöö bi kɛn waŋ gua̱n tiaar bi kɛn nyuɔth ɛn ɣöö yɛn bär tɔ kiɛ Anyuak wi̱c yɛn ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cia development cia jɛ no̱ŋ cia jɛ go̱r ɣöö dɛr bi rɛy wec. Run diaal tëë kɔn ci na tɛɛr tɛɛr ti ŋuan ti ca rialikä ti ca tɛɛr tëë kur mi di̱t mi ca tɛɛr mi ca luäŋ. Kui̱ thuɔk Nuääri ca jɛ tɛɛr Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Ci na cikɛ li̱w thi̱n kui̱ thuɔk Nuääri ɛn ɣöö ba thuk naath ba jɛ gɔ̱r kä Gambɛlɛ ɛn ɣöö ba bok ba jɛ gɔ̱r kä Gambɛlɛ a ba jɛ gɔ̱r ni kä jɛn duël gɔ̱r gɔ̱r naath thi̱n. Mɛmɛ cɛ com ni kä kɔl jɛn walɛ. Kiɛ cɛ däk piny. Ro̱l Ethiopia cɛ ti nɛy ti ŋuan ti ci lät kɛ kui̱rɛ ti kɔn kɛ di̱t ti di̱t ti ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn thi̱n ɛn täämɛ, but ci they really fight for that. Jɛn ta̱a̱ mi da̱a̱n ŋun ɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Tɛ̈r kɛ ŋu, tɛ̈r kɛ jɛn ɣöö ba thok Nuɛɛr ba jɛ gɔ̱r ti nɛy ti buŋ wi̱i̱ kɛn tet ɛn ɣöö ɛ Nuɛɛri kɛ ci wëë nhiam. Ce̱tkɛ bɛr. Bɛr ɛ kɛn ɛ thilɛ thok Nuɛɛr mi dee duäc kä Gambɛlɛ. Ci kɛn cak gɔ̱r ɛ kɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn tekɛ education, Minister of Education Gambɛl. Kɛ ko̱r ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n tɛ̈r mi cɛ go̱o̱r run ɣöö bi na tɛɛr kɛ jɛ la na tɛɛr kɛ jɛ ba dhil nyuɔthɛ kɛ ɣöö kɔn do̱r duŋ mi individual tämɛ cɛn dee ruac. Mi ɛ kam dee kɔn raan mi la Nuäär dee, it's okay, bi raan ɛn ɛm bɛɛl ɛ la̱t. Ba do̱r rɔ̱diɛn mi diɛɛr jɛn kɛ do̱rɛ. Dee biɛt kɛ jɛ. Kua ji̱ lɛ cuɔt piny. A jɛn ɛ danɛ ci Nuɛr kɔn ɛ kulɛ lo̱k ɛn ɛmɔnɛ. But tëë mi kɛn kɔn ɛ thuk ɛ la development ɛn dee kulɛ ben rɛy dhuaaran ŋot ɛn ɛmɔ kɛn Nuɛr kɛn kɛn ɛ focus thi̱n. So nɛmɛ ɛ report bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci bär ca riɛn nyɔk kɛ nyɔk. Kɛ ɣöö wi̱c naath a ti cuŋä. You know. Ni dee ruac ɛn kɛ rik ti kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. But ben yɛ nuŋ another report, you know. Banɛ cuŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Gambɛlɛ. Ŋa̱th jɛn ɣöö Gambɛlɛ tëë rik ti ŋuan ti te thi̱n ti go̱o̱r ɣöö dee guic. Kä cuc kɔn thi̱n right now mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä South Sudan ɛ nɛy ti kɔn ti tekä refugee camp kɛ nɛy ti kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö di la bär rɔ̱diɛn wi̱i̱ a lui̱ckɛ. La kɛn tër la kɛn wi̱i̱ a naŋ gua̱a̱th ɛmɔ. So nɛmɛ dee wëë kä yɛn ɣöö ka̱m ni rɔ̱dan a bum kä Kuoth Nhial a kɔn bo̱o̱thɛ. Jaŋ rɔ̱dan kɛn i̱ ti nhɔakä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö jɛn ɛn di̱n jɛn lo̱ŋ ɛn ɣöö mi nhɔk kɔn rɔ̱dan ti diaal tin kɔn cuɔ̱cɛ kɔn dee kɛ thil. Di̱n ɣöö mi ti kɔn dak la̱a̱n ci kɔn cuŋ ɛ kɛl. Ma Kuoth Nhial bä cɛ kɔn bi luäk kä rik diaal kɔn tin jiäkä kɔn. Ɛn bia te mal.